السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، mo tann bann mo, ser frer, ser, mo lir bann fraz, mo gagn bann lide atraver bann dediksion ki lezot tire, ki, san ki mo retourn ver mo gid, mo les mwa anporte dan sa kiksoz la. Kot letan mo alim radio, letan mo lir lagazet, mo trouv ki zot amenn bann equal opportunity, vedir zot tou bizin parey, zot tou la vedir bann misie, bann madam. Kan ou trouv bann evennman vini pou kre bann sansasion, ou trouv bannla pou dir kantite madam bizin parey kouma kantite misie, san ki mo rann mwa kont sa kouma zwe dan mo latet, be mo tifi ki mo ena la, li osi, li bizin parey kouma so frer. Kan nou get li dan sa fason la, nou kapav panse, be vreman, Allah subhanahu wa ta'ala, se limem finn kre toulede. Li finn kre insan, ladan li finn fer misie, li finn fer madam, garson, tifi. Si de la baz de la kreasion, li, Al-Khaliq, le Kreater, li di kre zot diferan, ki sa insan ki pou kapav vini dir ou lede parey? Si dan la kreasion mem li koumsa. Eski ou panse Allah subhanahu wa ta'ala finn fer inzistis, oubien ti pou kre enn sel kategori zanfan e ti pou fer vinn lor later? Kan nou get li dan sa fason la, ser frer, ser, apartir de la, mo trouv ki ofet, pou zot les li gagn mo tifi dan mo lakaz, zot koumans infiltre dan li ki twa osi to ena drwa parey, twa osi to ena drwa pou ena bann moman de kontantman, twa osi to ena drwa, parski to kone sa din, sa relizion la, li blok twa sa. Li blok twa, mo tifi. Lakoz sa, kan zot fer bann evennman kouma swadizan Miss, premie kiksoz ki zot montre li, to bizin tir to linz lor. Ki ofet to pe viv dan enn relizion ki pe montre twa to bizin res kouver selman. Zot pou amenn mo tifi konpran ki ofet, lekontrer de sa ki to relizion inn dir twa, laba ki pou ena to reisit. Twa insan, pou vinn montre mwa mo reisit, ki to prop reisit, to pa kone kote selman. E si to konn li, to ti prodwi pou to zanfan, pa pou mo zanfan. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki kre nou, kan li pe dir, "Wa laqad karramna bani Adam", nou finn onor zanfan Adam. "Wa hamalnahum fil barri wal bahri", nou finn sarye li lor later, lor lamer. "Wa razaqnahum minat tayyibat", nou finn donn zot manz bann bon nouritir. "Wa faddalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdila." E nou finn swazir li, nou finn prefer li, konpare ar lezot kreatir, nou finn swazir sa zanfan Adam la. Dan zanfan Adam la, pena mo tifi ladan? Si sa non-mizilman la rant ladan, mo tifi pa rant ladan lavi? Allah inn onor li. Ki plis loner ankor mo pe rode pou mo zanfan? Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah." Enn selwi ki fer enn bonn aksion, ki li swa enn garson oubien enn tifi, ki li swa enn garson oubien enn tifi. Answit, li ena iman, nou pou fer li gagn bon lavi. Sa langazman ki Allah finn fer. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir nou, fodre li gagn bon pos, fodre demin so lapey tan, lerla nou pou fer li gagn bon lavi. Sa Allah pa'nn dir sa. O twa ki pe lager pou tir mo tifi dan sou mo responsabilite, swadizan montre li lemond, me kifer to pa fer zot tou zot lapey vinn parey? Kifer kan garson la travay dan mem profesion ki tifi, zot lapey pa parey selman? Kifer to fer sa? Parski, ser frer, ser, nou dir bien, Lislam finn swazir Aisha radiyallahu anha de par so lintelizans. Ki mem apre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit dunya, bann sahaba dir, ariv nou bann sitiasion dan Madina ki nou pa gagn so repons, exsepte avek Aisha radiyallahu anha. Zis avek li. Enn lavil de Madina ranpli avek ki ete? Avek bann kouma nou la. Enn lavil de Madina ranpli avek bann sahaba. Ariv enn sitiasion, personn pa konn repons la, exsepte kisannla? Exsepte Aisha radiyallahu anha. Donk, si nou ena sans la, nou ena li dan halal, Lislam pa anpes ou pou fer li arive. Lwin de la. Azordi, se pa sa ki nou pe koze la. Parski ou kone, ena ou dir A, li tann B, li konpran C, li raport D. Pa sa ki nou pe koze la. Nou pe koz mo tifi ki avek mwa, ki li arive, li fer so zefor, me selman li pa reysi. Ou kone kifer? Parski mwa, mo enn papa, mo'nn grandi mo tifi. Get sa, si to pa fer mo non, pa vinn to lagaze. Get sa, si mo bann kamarad dan masjid, kan zwenn mwa, pa dir mwa felisitasion pou to tifi. Get sa, si dan lafami, bann la, to dire, pa dir mwa, mo'nn fini warn twa depi aster la mem, hein. Mo'nn grandi mo tifi ar sa, ser frer. Mo'nn grandi mo tifi avek sa, san ki mo rann mwa kont ki kan andi nou rol model. Nou rol model ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir pou mo tifi, li gete, li rod fer parey. Sa limaz la pa'nn pas devan li ditou. Sa limaz la pa'nn pas devan li. Parski mwa, paran, touletan mo'nn flat bann lezot devan mo tifi, depi so pli zenn az, san ki mo'nn rann mwa kont, mo'nn fini kre sa persepsion la, papa pe atann sa, pe atann sa avek twa. Ser frer, ser, li ti sifi pou sa papa la, pou sa mama la, li al trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala dan bann soura ki li finn fer desann, li finn apel enn soura par bann madam, Sourat Nisa. Li finn met tou zot lalwa ladan. Li finn met tou zot dibien ladan. Li finn met tou zot, ki li swa zot kontantman, ki li swa kan zot dan moman difisil, li finn met tou dan sa soura la. Mo tifi inn gagn letan lir tel, tel lavi, tel, tel lavi. Entel inn sonn, inn resi marye avek enn prins, inn vinn prinses. Tou pran depi so zanfan dan vant ziska ki ti pa gagn 6 an la, pe swiv li, pe vini. Me selman ladan ena enn soura ki apel soura Maryam. Ki sa madam la, li gagn enn zanfan, li tousel. Ou pou demann mo tifi, to konn Maryam, kouzinn ou ve dir la, kouzinn Maryam. Li pa kone ki Maryam ti ve dir li. Li an 2019 la. Li an 2019. Ser frer, ser, kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann model ki li anvwaye pou azordi, ziska zour Qiyama, dan ninport ki lepok, dan ninport ki plas, dan ninport ki sosiete, to anvi demin, kan to pe ferm lizie, mem Cambridge, mem Oxford, mem Harvard pa'nn rekonet to tifi, me selman Rabbul Alamin lor setiem siel, inn rekonet to ena enn tifi parey. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir twa, fer to tifi gagn lareisit limem, li, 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 li. Pa'nn dir twa fer sa. Li'nn dir twa kre li dan enn fason, form li, donn li tarbiya, ki li prodwir bann ki vinn apre pou enn bon sosiete. Sa ki nou ansegn nou. Kan mo get sa tifi la, li rize, li manz enn kalot enn lapolis. Demin so zanfan ki pou vini? Ou konpran kouma li ete la? Lakoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avoy nou bann lexanp pou ki demin, si to resi par lord Allah form to tifi dan sa fason la, to trouv rezilta. Kisannla parmi nou pa konn ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe koz lor bann madam pli o ki ena dan Jannah, nou kone, nou konn non la par ker. Khadija radiyallahu anha, Fatima radiyallahu anha, Asiya radiyallahu anha, Maryam alayhi salam. Nou konn li, nou konn li. Me selman, Kifer touletan, kan nou koz Fatima radiyallahu anha, nou dir, wi, sa tifi ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pli kontan, li vre. Answit, kan nou koz Khadija radiyallahu anha, nou dir koumsa, wi, limem ti siport Leprofet dan dawa kan li ti koumanse. Me twa, enn mama, enn tifi ki devan twa la. Pou sa Fatima radiyallahu anha la, inn vinn parey. Pou ki kan bannla laz 8 an vini dir li koumsa, bannla finn pran trip samo, inn met lor ledo to papa. Li pa'nn per, li vini, li avans avek so lame. Li pa ginn. Parski sa se mo papa. Ou pa pe konpran so mama sete kisannla? Sa bout la ou pa resi zwenn, get enn mama, li'nn resi fer so tifi vinn kouma li. Vinn pli no ki ena dan Jannah. Khadija radiyallahu anha, li'nn form so tifi dan enn fason ki demin, ariv sa ki ariv, o Fatima, mem bannla pa pou dir Khadija so nom alaryer. Me selman mama pou fier, ena enn koumsa lor sa later la. Mama pou fier. Ki kalite li'nn grandi so tifi? Ki so tifi inn rezwir. Malgre ki li'nn marye avek enn katriem kalif de Lislam, Ali radiyallahu anhu. Malgre ki so de garson Hasan, Hussein radiyallahu anhuma vinn bann zenn pli o ki ena dan Jannah. Malgre sa, me kiksoz ki'nn fer li riye, inn fer li kontan dan enn moman difisil, kan so papa pe kit dunia, se kan papa la dir li, apre papa, to premie pou vini. Li'nn kontan. Li pa'nn mazinn so misie, li pa'nn mazinn so zanfan, li pa'nn mazinn ki plakat. Non, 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 non. Anfin, to pe kit dunia. Apre sa, mwa premie pou vinn zwenn twa, li riye. Li fek plore la, kelke segonn de sa, li plore. Ki formasion li'nn gagn sa tifi la? Mo tifi, mwa, zordi, ki formasion pe gagne? Mo pou atann li ena sa kalite respons la. Si kan mo tifi pe sort lakaz, letan mo pou vinn ariv 8 er, 9 er, li pankor rantre, si stasion ki bizin telefonn mwa, ofet, to tifi finn fini donn lanket, hein? Pa dimande ki lanket. Pa dimande. Aster la, pa dire swadizan, pa dir SMS, non, vit. Parski moman, ler ki remote control ti dan to lame, to'nn pran li, to'nn poz lor latab, to'nn les lezot kontrol to zanfan. Mo'nn les li al dan sa lemond ki bannla pe montre, tann bien mo tifi, si to kontign kouver latet, to pa pou gagn demann, to pa pou gagn bon travay, to pa pou reysi. Mo zanfan inn grandi koumsa. Mo pa'nn resi asize kont kare sa ki bannla pe ansegn mo tifi. To kontign al to lekol, me selman tann bien to hijab. Azordi, nou pa pe dir hijab, ser frer. Pou mo dir mo tifi met enn tchous. Mwa, papa la, li bien kalite mo ete la. Parski li pou asiz ar mwa alaryer lor motosiklet. Pa vinn dir, ayo, imam, ki ou pe koze lor minbar, pe koz larealite. Ou pa pe kone ki ou pe koze la. Mo tifi pou asiz alaryer ar mwa, li pena tchous. Pou mo dir li, be li met enn tchous. Kone kalite lafayat pou ena lakaz la. Get larealite ki ariv mwa zordi. Kan Rasoul sallallahu alayhi, kan Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, pe montre nou ki Mousa alayhi salam, li grandi kot sa? Dan enn sato Faraon. Sato Faraon. Li garson adoptif ladan. E ou kone, parfwa garson adoptif, li plis ki prop zanfan, e Faraon pa ti ena zanfan. Me selman Mousa alayhi salam ki vini? La, li pe vinn profet, li pa vinn profet direkteman, li. Fode li gagn enn bon formasion pou ki Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek li, pou desann wahi lor li. Sa ki fer so formasion. Li ti al lekol islamik depi tipti. Li pe grandi dan lanvironnman ki ena tou dezobeisans, e pli gran dezobeisans se shirk. E limem li dir avek Faraon, "An abadta bani Israil." To'nn fer bann zanfan Izrael koumans ador twa. E sa nivo la li'nn arive. Me malgre sa, zis prezans so mama, zis prezans so mama, kan li vini, li alet Mousa alayhi salam. Zis sa, zis sa. Ser frer, ser, rezilta la ki'nn arive. Get garson la ki vini. Azordi, pou mo gagn trankilite, mo pran enn souzet, mo met dan so labous. Azordi, pou mo gagn trankilite, mo aste tablet, mo donn li. Azordi, pou mo gagn trankilite, wi, ayo, nou ena enn lavi pou nou isi, non? Ankor, kan to fami vinn mama ki pe rod lavi aster. Sa ki ariv mwa azordi, ser frer. Mo pe rod trankilite ar mo prop zanfan. Dan 20 an, kan li pou fer twa gagn kout soley dan lonbraz, ar sa zann ki li pou amene dan lakaz la, to pe rod trankilite la, lerla. Pou tro tar. Pou tro tar. Parski pou mwa, mo tifi pa'nn reisi. Ou kone, li pa'nn fer mo nom paret dan lagazet. Ou kone, li pena enn bon pos, li pa'nn reisi. Pa sa lareisit, ser frer. Si li reisi laba, alhamdulillah, fer li gagn so din tou anmemtan. Me si li pa'nn reisi laba, omwin sa din la, sa din la vinn pli inportan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant dan Madina. Imazinn nou, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rant dan Madina. Bann sahaba ki ena vini donn li kado. Mwa, mo enn madam vev, mo enn madam vev. Mo pena personn. Kouma nou dir, mo pe bizin koupe transe pou alim foye dan lakaz. E zot tou pe donn profet enn kado. Pa oblize sa. Me selman enn profet, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vinn dan lavi aster. Ki li pran? Ki li pran? Ser frer, li pran so garson, li pran so garson. Li pran so garson, Anas, radiyallahu anhu. Li vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasoul Allah, zot tou pe donn ou, me mwa, mo enn madam vev, mo pena. Mo donn ou mo garson pou li fer ou khidmat." Se la ki Anas, radiyallahu anhu, servi leprofet sallallahu alayhi wa sallam pandan 10 an. Ziska ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit dunya. Sa 10 an li dan Madina la. Se so mama ki dir li, "Ya Rasoul, pran mo garson, les li servi ou." Ki li rode pou so zanfan? Li nou le azordi nou koze lor minbar? Li nou le ki gagn rekonet li, oubien li prodwir sa ki vinn pli devan la? Pa fer nek bann la pa pou koz mwa, mo garson. Me selman twa, to mo zanfan, mo le vreman. De la, li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoul Allah, fer dua pou li." Mwa, mo enn mama, mwa, al imazine, apar kan lexame, la, se pa lexame kan rezilta. Kan rezilta ki nou ti fer dua, nou. Al imazine kan mo'nn deza dir enn dimoun, fer enn dua pou mo zanfan, zot resi fer zot sink namaz. Sa enn problem. Pa demann li, pou dir li pou li gagn bon pos, pou dir li pou li gagn, non, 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 non. Fer dua pou mo zanfan, kapav fer so sink namaz. Non, non, sa li pou kone sa. Travay li difisil gagne. Travay difisil gagne. Oubien sa namaz la ki fer travay la vini. Islam fek koumanse dan Makka. Fek koumanse. Abu Jahal pas kot enn lafami, Ali Yasir, lafami Yasir. So garson Ammar ek papa la, zot anbras Islam. Abu Jahal, Abu Jahal. Ouswa li, so nom pe dir nou. Jahal, se pa so vre nom, so kunya. Jahal ve dir ignoran. Ki kalite ignoran, ki kalite jahil li ete. So nom mem sa. Abu Jahal, limem papa de Jahal, de lignorans. Kan li kone bann la anbras Islam, li koumans fer presion lor zot. Dan so lignorans, li atak kisannla? Li atak mama la, Soumeya, radiyallahu anha. Soumeya, radiyallahu anha, ziska ki Abu Jahal vinn ar li fas a fas. So garson devan li, Ammar. So garson, so garson la. Dan lame Abu Jahal, ena sa lepe la. Ser frer, ser, pou li renons sa din la. Kone kelke segonn apre ki arive la, li touy sa madam la, la. Li touy li la. Mem li ena enn zanfan pou grandi, me selman to pe dir mwa vann mo din, sa ena lamanti. Esey konpran sa bien, ser frer. Parski, alhamdulillah, nou deza konn li, me selman nou pran li kom bann kestion quiz. Ki premie martir de Lislam? Soumeya, li donn li 3 pwin. Ki pwin to'nn gagne? Ki pwin to'nn gagne, twa, antan ki enn mama, pa pe dir twa mor pou sa din la, pe dir twa pran kouraz, donn to zanfan enn bon formasion, pou ki dan 10 an, dan 15 an, masjid la pa vid, parski pa pe trouv bann zanfan koumans vinn namaz aster. Se pou sa, enn de bann ki ena konesans dir, kan to trouv, kan to aret tann zanfan pe zwe dan masjid, gagn traka dan 10 an, 15 an ki pou arive alor. Si zanfan inn aret zwe dan masjid, gagn traka dan 10 an, dan 15 an ki pou arive. Li pa'nn gagn traka, be mo zanfan, sa pou prepar so divin gramatin. Be mo zanfan, non, sorry, mo kapav note. Sef Presed, dan kelke segonn, li gagn kout lepe, li mor la. Mwa pa'nn dir mwa al mor pou donn twa to zanfan tou la. Me zis pe dir twa, aret les twa anporte par bann mama modern, vinn sa mama ki vreman enn lexanp pou so tifi, ki li swa pou dunya oubien pou axira. Pa anpes twa travay. Me selman kan to retourne, pa anpes twa aprann. Me selman kan to'nn fini, sa ki pou vinn pli devan la, ki to pe pans pou fer? Ki to pe panse? Ser frer, ser, azordi kan nou koze, nou amenn bann hadith. Nou amenn bann hadith. Nou sorti, nou trouv lor tablo, inn ekrir, hadith raporte par Ahmad. Pa dir mo kamarad sa, ti asiz ansam mwa dan lekol maternel. Pena mem Imam Ahmad, hein? Hadith Ahmad sa. Si pena lemo imam, pa tann fer dwa pou bay la, aster, pou al dir rahimahullah, Allah gagn pitie pou li. Sa ena pli difisil aster. Me malgre sa, sa personn la, li'nn gagn tit Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Li gagn tit imam sa oumma la. Sa dimoun la, bann la vinn avek li, dir li koumsa, "O Ahmad, kouma to'nn memoriz mil mil hadith?" Vedir 1 milion hadith li memorize. Sa dimoun la, ser frer, ser, enn mazhab, pa bizin tande mazhab Hanbali, lor so nom, lor so nom. Pa enn mark linz pa ki ete, hein? Li akoz li met enn, on dirait Calvin Klein, non, kafir la. Kot to mete kouse stoma la? Pa pou kouse, atansion, li fer dife lor to lezo kot deryer. Non insan sa. Li enn mazhab lor so nom. Sa dimoun la pou li vinn koumsa. Enn zour kan li pe asize avek so bann zelev, li dir zot, mo ankor rapel, ser ser, ekout li bien. O twa ki enn mama, ekout sa bien. Li dir, mo ankor rapel, dan Bagdad, parski li ne dan Bagdad, kan ariv dan liver, mo mama lev avan mwa, li sof delo pou ki kan mo leve, mo fer wozou avek delo so. So mama lev avan li pou fer sa. Li dir, answit, kan mo fini fer wozou, li souy mwa avek so hijab, so orni ki li ti ena. Li anvlop mwa ladan, tann bien, li dir, e li amenn mwa masjid, subhanallah. Li dir, parski mo pa ti ena papa. Pa ti ena papa, Imam Ahmad pa ti ena papa. Li dir, mo mama lev avan mwa, li sof delo. Mama la. Mwa ki pe ekoute la, parski mo gagn plezir tou le vandredi, to pa amenn mwa dimoun, mo gagn par mwa. Me ki to vinn fer dan dimoun? Zis gagn plezir ekoute. Kan pou dir twa laverite, ayo, sa to kone kan li koze, be, pa'nn koz pou fer twa plezir la. Inn koz pou fer twa konpran ki dan 15 an, dan 20 an, se to mem ki to seve pou koumans tonbe kan to pet to zanfan ki'nn arive. Li kontigne, li dir zot, e kan mo'nn ariv laz 16 an, mo mama apel mwa, dir mwa koumsa, sa se kas ki mama inn ramase. O mo garson, vwayaze, al aprann avek bann lezot. Kan li retourne, so mama nepli la. Li sot dan Bagdad, li vinn dan Makka, li aprann avek Imam Shafi'i, rahimahullah. Li al dan Madina, li aprann avek tou bann savan. Azordi, nou tou koz Imam Ahmad, nou, get so mama ki'nn fer selman. Get so mama ki'nn fer. Sa ki Allah pe atann. Sa ki Lislam inn montre nou. O mo tifi, to pa'nn reysi laba, pa fer nanye. Ena enn lot fason to kapav reysi. Fer sa ki pou vinn apre la, vinn enn Imam Ahmad. Kan Imam Shafi'i, rahimahullah, dan Makka, a laz de 8 an, so mama pran li, amenn li dan Madina. Dir li koumsa, al tap sa laport la. Dir li, mama inn avoy twa pou aprann ar li. E to pa retourn Makka osi lontan to pa pran so konesans. Kote sa so laport inn dir li al tape la, inn dir li al tap laport Imam Malik, rahimahullah. Get ki bi mama la ti ena pou so zanfan. Li dir li, tan to pa fini aprann laba, to pa retourn Makka la, hein. Pa pe dir li enn zour, enn semenn, enn mwa la. Dezane e dezane li res avek Imam Malik. Kan to fini aprann, to retourne aster. Ki li pa ti kontan so zanfan akote li? Li pa ti kontan, on dire, sa moman kot ariv enn ler ki to pou manze, mama kote li, li pa ti ena santiman la, li. Me selman so bi sete kwa? Sa ki pou vinn apre la. Mwa, antan ki mama, ki mo fer? Ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki nou fini inkilke dan nou bann zanfan, sirtou tifi, se sirtou kan nou fer li konpran to vre reisit, mo tifi, se kan to ariv devan Allah, Allah dir twa, sa se bann laport Jannah, swazir to lekor ki to pou antre. La mo santi mwa enn mama, enn papa, mo'nn reisi. Pa ve dir kan nou pa swete, si pa apel enn bon mama, papa, hein? Non, li bon, alhamdulillah. Okontrer, kan bann la trouv Muhammad, inn gagn tel, tel, trwa A, zot koumans transpire, me konn dan zot lasam la, zot, hein? Donk, si li resi ariv sa, alhamdulillah. Me si li pa'nn ariv sa, pa dekouraz zanfan la. Pa dekouraz zanfan la. Ena lot fason to kapav reisi. Parski lavre reisit, فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Selwi ki sape avek lanfer, rant dan Jannah, se li ki reisi. O mo tifi, to sink namaz, to roza Ramadan, demin to marye, to lakaz, ek obeir to misie. Sa kat kiksoz la, to fer sa, Allah pou dir twa swazir dan ki laport Jannah to le rantre. Sa nou finn dir li. Sa nou finn dir li. Grandi mo tifi avek sa, ser frer. Grandi mo tifi avek sa. To resi amenn sa dunya la, alhamdulillah, papa pou kontan. Papa rekonpans, papa wi. Me selman si to pa'nn resi, pa ve dir nou aret lamem, hein. Ena boukou etap ki vinn apre dan nou lavi toulezour. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات وذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd, e answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 8, soura Al-Anfal, يا أيها الذين آمنوا, o bann ki ena iman, استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Reponn avek Allah e so profet, kan li finn fer apel a zot pou bann kiksoz ki pou refer zot vinn vivan. Reponn, واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه. Kone, Allah li konn ant sa insan ek so leker. Allah konn sa, ser frer. Allah konn sa, o twa papa, pou ki to sorti dan sa jahalat, sa ignorans la, to aret fier kan to'nn gagn garson. Kan ou trouv an 2019, 2020, ankor pe dimande, ki to'nn gagn garson, tifi, li pe trouv sa problem la, la li. Parski pou li, si garson, on dire ena kolit la, bann tigit pli gro, si tifi, nou met enn kot. Parski ena bann miniatir aster. Alepok, kan bann la gagn nouvel, zot gagn garson, zot kontan. Kouma dir zot, zot gagn tifi, zot figir vinn nwar. Nou, azordi, nou zwe lor premie lo, deziem lo. Me premie lo, deziem lo la, sa ki donn twa sa? Pa Allah ki donn twa sa? Pa Allah ki donn twa sa? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, Kan Aisha radiyallahu anha finn dir li, "Ya Rasulallah, azordi enn madam inn vini, inn vinn demann mwa. Li dir li pa ti ena nanye exsepte ti ena enn tam, enn tam. Li dir letan mo'nn donn sa mama la, li kas sa an de, li donn sa so de tifi." Leprofet get li, dir li, "O Aisha, pena personn ki Allah donn li de tifi, li donn zot manze, li donn zot labiyman e li donn zot enn formasion dign, exsepte ki Allah pou met li dan Jannat." Atraver zis de tifi, ser. Azordi, mwa, kan mo trouv trwa tifi, kat tifi, edifie mo leta. Mo pa pe trouv, Allah pe donn mwa plis sans pou mo gagn Jannat la. Si ou pou al dir mwa, mwa enn ignoran, vini mo montre mo sertifika, sorry, pa gagn drwa vini la. Me selman sa ki to pa pe konpran, se kwa? Se ki sa tifi la, se pa enn dezoner pou twa. Parey koumsa mem, ser frer, ser, kan mo get mo tifi azordi, enn realite ki nou viv, vedir kan li koumans al madrasa, oubien li koumans al enn kour ki nou met li pou dinn, kouma leson rantre ki arive. Bizin arete. Sorry, kone, dan dimans, dan samdi, dan vandredi, sa ler, wi, ena leson sa ler la. Zame selman mo'nn resi al avek profeser leson la, mo dir li, ou kone sa leson, sorry, parski mo tifi ena madrasa sa ler la. Zame mo'nn dir sa. Zame mo'nn dir sa, ser frer. Sa formasion ki mo pe donn mo zanfan, par donn linportans sertenn kiksoz. Answit, demin, kan mo ariv enn laz avanse, mo pe oule trouv enn Fatima radiyallahu anha devan mwa. Me ki formasion to donn li selman? Sa ki nou pe fer ar nou zanfan azordi, ser frer, ser, kelkeswa rezilta ki li pou amene, me se tarbiya dini ki pli devan, ki pou vinn devan nou, e sirtou demin kan nou ferm lizie, ki nou pou kone ki formasion nou zanfan inn gagne sou nou responsabilite. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, o Allah, pa fer nou vinn sa ignoran, ki nou santi nou dezonore kan nou ena tifi. Fer nou vinn kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fier kan li ena so tifi avek li. O Allah, fer nou vreman vinn, fer nou bann tifi vinn sa tifi ki ena laont dan li la. Si li ena pou reisi kote dounia, fer li reisi san tom dan okenn sime haram. Si demin li ena pou travay, fer li travay san ki li bizin travay dan enn plas haram. Si li ena pou reisi, o Allah, fer mo tifi gagn lareisit dan dounia ek dan axirat. Si mo tifi pa'nn reisi arive dan dounia, o Allah, fer li omwin pou axirat. Si li pa'nn reisi, fer li fer so bann zanfan reisi, afin ki sa oumma la, dan 20 an, dan 25 an, vreman, nou pa pou dir zot finn ena bann Imam Ahmad, bazan lor sa ki zot mama finn fer, me selman bazan lor zefor ki nou bann tifi fer. Kan zot inn vinn enn mama, omwin nou koumans trouv bann ki zot linportans se sa dinn la, e non pa dounia, e non pa sa ki bann non-mizilman pe prezant devan zot konsernan zot reisit. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم.